e vije bet klevet alies al louarn, ar bleiz hag ar marc'h. Ul louarn yaouank c'hoazh met digor e spered, evit ar wech kentañ, a welas ur marc'h er prad. Hag eñ da gaout ur bleiz, den sot ha berr-welet. Klev 'ta, breur, emezañ, aon ez eus ul loen avat, hag a zo bras ha kreñv, ha seven e zoare. Greñvoc'h egedon eo, eme ar bleiz en ur c'hoarzhin. An dra-se avat n'ouzon dare. Deus d'e welet atav, mastin. Piv 'oar, marteze gant e donenn brav e vo gellet ober lip-e-bav. Hag int d'e gaout. Ar marc'h, non, ar marc'h ya n'edo ket kement-se e chal d'ober aloudegezh gant seurt penn-tiegezh hag a vennas mont kuit raktal. Aotrou, eme Dom Lan, ijel e fritano, ni a garche gouzout hoc'h anv. Ar marc'h, kañfard a-walc'h, en ur sellet a-dreuz, a respontas e benn ouzh ar c'hleuz. Lennit anezhañ ma karit. Skrivet eo ouzh va zeul gant kontell Marc'harid. Me n'ouzon ket lenn, me n'on ket bet e skol. Va gerent a zo paour-ran, ha ken danvez n'o deus nemet un toullig er c'hleuz. Kerent ar bleiz avat a zo moundianet, hennezh a oar lenn sklaer hag anat. Kerkent ar bleiz lorc'h ennañ mar plij a ya tost ouzh da sellet ouzh ar marc'h ouzh e droad hag e lost. Dao! Gant ur mellad ruadenn, ar marc'h en led war ar bradenn. Faoutet e benn, torret e zen ha leun-c'hoad beg e fri. Va mignon gaezh, dalc'h soñj 'ta gant ar ri. E bezomp da lenn skritelloù p'eo skrivet war da vuzelloù. An neb a zo fur ne ficho tamm ebet e neb n'anavezo ket.